Gair o Bosnia. Roedd hi'n fore oer iawn. Roedd Sara'n crynu wrth fynd i lawr y grisiau. Roedd hi'n cerdded yn araf iawn, achos doedd hi ddim eisiau deffro i mam. Agorodd hi'r drws ffrynt a daeth ar llaeth i mewn. Roedd hi'n bwrw glaw, a doedd y postmon ddim wedi bod eto, felly doedd dim cardiau nadolig na dim llythyr oddi wrth Tom. Aeth hi ar peint o laeth i mewn i'r gegin, a throdd hi'r stof trydan ymlaen. Yna llanwodd hi'r tegell wrth y sinc. Doedd hi ddim yn gallu gwneud dim byd yn y bore, heb i chwpaned o de. Sara? Roedd mam yn galw arni hi o lan lofft. Aeth Sara i waelod y grisiau. Be sy'n bod, mam? Faint o'r gloch ydy hi? 8 o'r gloch. Does dim rhaid i ti godi eto, mam. Mae rhy gynnar, a dydw i ddim wedi rhoi'r tân ymlaen eto. Ond roedd ei mam ar ei ffordd i lawr yn barod. Ydy'r postmon wedi bod? Gofynodd hi. Nac ydy, ddim eto. Mae'n rhy gynnar. Fel arfer mae'n dod tua hanner awr wedi 8. Roedd ei mam yn gwisgo gŵn nos, ac roedd ei hwyneb hi'n wyn. Wel, beth am y tân, Sara? Meddai hi. Pam dwi ti ddim wedi droi ymlaen? Achos roeddwn i'n gwneud y te, atebodd y ferch. Dydw i ddim yn gallu gwneud 2 beth ar yr un pryd. Dechreuodd y tegell chwibanu yn y gegin. Gad y tân i fi, meddai ei mam. Cer di i'r gegin i wneud y te. Wel, bydd yn ofalus, meddai Sara. Mae'r ystafell yn oer iawn. O, paid â phoeni, atebodd ei mam. Dydw i ddim mor sal â hynny. Ond oedd Sara ddim yn gallu peidio â phoeni amdani hi. Roedd mam yn sal iawn, a dros dro roedd Sara wedi gadael i swydd ffatri o falu amdani hi. Tybed beth mae Tom yn ei wneud y bore yma, meddai mam yn sydyn. Wn i ddim, atebodd Sara. Does dim syniadau. Ond roedd Sara hefyd yn meddwl am ei brawd hi. Roedd Tom yn filwr, ac roedd e'n gweithio gyda'r Cenhedloedd Unedig yn Bosnia. Dyna pam roedd mam yn aros am y post. Doedden nhw ddim wedi cael llythyr oddi wrth Tom ers wythnos, ond fel arfer roedd e'n ysgrifennu 2 neu 2 gwaith yr wythnos. Clywodd Sara ei mam yn rhoi radio ymlaen yn y lolfa. Roedd ei mam yn gwrando ar y newyddion bob awr. Roedd Sara yn agos at ei brawd, ond roedd perthynas arbennig rhwng Tom a'i fam. Tra oedd ei ffwrdd, roedd ei mam yn poeni amdano fe drwy'r amser. Roedd y newyddion yn sôn am Bosnia pan aeth Sara ar te i mewn i'r lolfa. Mae milwyr Serbia a Bosnia yn dal i ymladd o gwmpas Sarajevo, meddai'r radio. Dydy milwyr Prydain a Ffrainc ddim yn gallu gwneud llawer i'w rhwystro nhw. Pan roddodd Sara'r cwpanau i lawr ar y bwrdd, gwelodd hi fod ei mam yn crio'n dawel. O, mam, meddai hi, paid â chrio. Dwi ti ddim yn helpu Tom fel yna. Wedi'r cwbl, dydy Tom ddim yno i ymladd. Mae e yno i gadw'r heddwch. Tynnodd ei mam hances o boced i gŵn nos. Mae'n beryglus yn Bosnia, Sara, meddai hi gan sychu llygaid. Mae Tom mewn perygl. Anghofia Tom am 5 munud, mam, atebodd Sara. Efalle bydd llythyr i ni yn y post. Gorffennodd Tom i frecwast a chododd o'r bwrdd. Yna aeth allan o'r ystafell fwyta ac i mewn i neuadd y gwesti. Tom, meddai llais. Wyt ti'n byw yma hefyd? Tro Tom i ben a gweld milwr arall yn sefyll wrth gownter y gwesti. Steve, meddai Danweni. Tydw i ddim wedi dy weld i ers Aberhonddu. Siglodd y 2 filwr ddwylo, ac eithon nhw i eistedd ar soffa ger grisiau'r gwesti. Fe gyrraeddes i Bosnia neithiwr, meddai Steve, a deithon nhw a fi'r gwesti mae i gysgu'r nos. Roeddwn ni'n disgwyl treulio'r nos mewn pabell, ond mae'n siŵr fod y tywydd yn rhy oer i wneud hynny. Ac yn rhy beryglus, meddai Tom. Weithiau roedd bomiau yn glanio ar y gwersyll. Felly rydyn ni gyd wedi symud i mewn i'r dref.
Edrychodd Steve o'i gwmpas. Roeddwn ni nôl yng Nghymru ddoi, meddai fe. Fe roeddwn nhw 2 ddiwrnod i ffwrdd I fi cyn dod I Bosnia. Mae wedi bod yn bwrw eira yma, meddai Tom. Sut roedd y tywydd yng Nghymru? Roedd yn oer iawn, meddai Steve. Ac roedd hi'n bwrw glaw pan ydywes I ar yr awyren. Gyda llaw, sut mae dy deulu di? Wyt ti'n I cofio nhw? Gofynnodd Tom. Wrth gwrs, fe es I adre gyda ti pan oedd e'n ymarfer yn Aberhonddu. Sut maen nhw? Wel, mae fy chwaer Sara yn iawn, atebodd Tom. Ond rwy'n poeni tipyn am mam. Mae hi wedi colli tir yn ddiweddar. Mae hi'n mynd I weld arbenigwr yn yr ysbyty ar ôl y Nadolig. Mae'n ddrwg gen I, meddai Steve. Efallai bydd hi'n gwella yn y Gwanwyn. Mae llawer o bobl yn mynd â dost yn y Gair pan mae'r tywydd yn oer. Clywon nhw lais arall. Llais y sarjant. Jones, Thomas, meddai fe. Dych chi'n nabod eich gilydd? Ydyn, Sarge, atebodd Tom. Mae Steve yn Gymro fel fi. Rydyn ni'n hen ffrindiau. Mae rhaid I ti fynd ag ei weld y cyrnol, meddai'r sarjant. Mae'r cyrnol eisiau siarad â phob milwr newydd sy'n cyrraedd. Iawn, meddai Tom. Rwy'n mynd I nôl fy reifl. Trodd at Steve. Oes reifl da ti, Steve? Oes, atebodd I ffrind. Mae'n fy stafell I. Fyddai ddim yn hir. Roedd strydoedd Sarajevo'n wag, ond roedden nhw'n gallu clywed sŵn gynnau yn y pellter. Cadw yn agos at waliau'r tai, meddai Tom wrth y llall, a chadw dy lygad ar y ffenestri. Wel, mae'n edrych yn dawel yn yr ardal ma o leia, meddai Steve. Dyna pryd mae'n beryglus, atebodd Tom. Yn anffodus, dydyn ni ddim yn gwybod pwy sy'n ffrindiau a pwy sy'n elynion. Roedd Steve yn dysgu'n gyflym. Roedd e'n cadw'n agos at y wal ac yn agos at ei ffrind Tom hefyd. Wyt ti'n cofio'r ymarferion Aberhonddu, Steve? Gofynnodd Tom I dorri'r tensiwn. Roedd popeth mor syml, achos doedd y perygl ddim yn real. Ydw, meddai Steve gyda gwyn fach. Wyt ti'n cofio'r noson yn y dafarn gyda'r gyrcys? Roedden nhw mor garedig. Shh! Roedd sŵn cerbyd yn dod o'r stryd nesaf. Gwrandawodd Tom yn ofalus. Be sy'n bod? Gofynnodd Steve. O'n I ddim. Cerbyd dy milwrol ydi efallai, atebodd Tom. Gwelodd Steve gar yn dod rownd y gornel ac I fyny'r stryd. Yn sydyn cododd Tom I reifl. Cer I lawr, meddai wrth ei ffrind. Roedd Steve yn rhy araf yn symud, ac roedd rhaid I Tom I wthio fe I mewn I borth un o'r tai. Rhythrodd y car heibio a chlywodd Steve erbyn. Yn gododd I ben, gwelodd Tom yn gorwedd ar ei gefn ar y palmant. Penliniodd Steve wrth ochr ei ffrind. Roedd llygaid Tom yn gymylog, ac roedd gwaed yn dod allan o'i geg. Roedd ti ddim yn dweud y gwir, Steve, meddai. Beth? Doedd Steve ddim yn deall. Dydy'r tywydd ddim yn ddrwg yng Nghymru. Mae'r haul yn disgleirio. Mae'n eitha dwym. Mam, meddai Sara. Mae'r postmon wedi dod. Mae llythyr oddi wrth Tom. Estynodd I mam am y llythyr. Yn sydyn daeth golau'r haul drwy'r ffenestr. Roedd y glaw wedi peidio ac roedd y cymylau'n clirio o'r awyr. Rwy'n mynd I ddarllen y llythyr wrth y ffenestr, meddai mam, yng ngolau'r haul. O, bydda'n ofalus, mam, meddai Sara. Rwyt ti'n mynd yn bell o'r tân, ac mae'n oer o hyd. Trodd I mam a gwenodd arni hi. Paid â phoeni, Sara, meddai hi. Gyda llythyr Tom yn fy nwylo I,
Rwy'n teimlo'n eitha twym.